Rohingya Musolmanor zodi ek zorabor ador, Arkanor ador, mozlum ókkolor ador zodi onor dilot asé dóitte gele, aziyar video re one first to end foijjonto saiban, sai baade onottún gom lagile dusra báiyor hañsé share gorí diban. Tóile añára video re let's begin. Arkan wo Borma aur Rohingya musalmanon ki sarguzasht. Añí hoiyí de yián búl ódde óite gele tolottún añí onorar hañsé screen or mazé lekí di, onora héndilla saiban. Añí zodi English zubanor mazé hoiyí óite gele, The History of Rohingya Muslim Arakan and Burma. Endilla uggwá kitab, ze kitab follai beca beci mastor ókkole ar beca beci alem ókkole entezarot mazé asíl. Ibát mazé ki likkíle hoódde óite gele English zanoiya ókkol zetará, Arobi Urdu zetará niki buzóiya ókkol asé, itará ebela dara buzí félai faijje. Añí kiyór hotá hoitó saidde, ki loiyóre añí discuss goittó saidde onorar muúntu. Jinis yián onora buijjó de hétolla video re first to end foijjonto saibálla kucíc goródde. Kitab ibáre hoçé faiba? Onora deikkón, kitab zibá niki añí añára tuáñra deikkón, ei kitab ibá óilde, kitab ibár mazé kessú héndilla Arkanor kaháni ókkolore leikké. Arkanor héndilla kaháni hoódde óite gele Rohingyar boro boro héndilla óicori gozil de, raza hoilé hoón onora, tamada hoilé hoón, hítara hon hon ottót mazé asé, óicori gozil de, ar hon hon ottót mazé endilla kuloni ke, zendilla niki añára hoi. Kuloni ke hoóde jinis niki? E hoódde óite gele ar zonor under e boni zin niki óicori gora fore, inore koloni ke hoiyóre dase nam diye. Endilla Pagan kek, endilla tamai ókkolor mazé lot fa za. Endilla kek zin niki asé, e kek hínor mazé honilla honilla gorí óicori gozil de, ar dec yiánore hon hon torika loiyóre dase azad gozil de, héndilla kessú kaháni ókkolore dase ede leikké. Leikké de híbar nam óilde ki nam? Maulana Rashidullah saheb morhum. Ar añárar boro boro alem ókkol zin niki asíl, hítara duniyaittún zaibar age Rohingya Musolman ókkolor zin muúntu aiyédde generation ókkollai, zin niki muúntu aiyédde nosol ókkol asé, itarallai kessú jinis ókkol di giyé, zate Arkanor history, Arkanor kaháni ókkol itara zane, oinno kiyóre keéngorí foóñsaibo hoiyóre sinta edde fikir gorónor zoriya aziya añí edde onor hañsé kitab ibáre foóñsai diyé. Kitab ibállai beci manúic ókkol entezarot accíla. Onora kitab ibá hoçé faiba, keén keén gorí faiba, iín beggín añí onorar muúntu zahér goríbolla kucíc goijjúm. Añí agottún ekkán kutub hánar mazé goli sai, ziyánore niki kitab fade ekkán rum endilla hoileyó sina zaibo, kintu Rohingya zubanor mazé ehónor ottót mazé kutub hána hoódde yiánore dase añára lot fai táki. Héndilla library hoiyóre hoó de English or mazé. Tóile aiyí añára beggúne kutub hána gánot goli sai, goli ore kessú kitab ókkolor hál hálot ókkolore saiyum. Yar fore onora kitab ínore hon hon torikale faiba, iín beggín onorar muúntu añí ekku tulotin onora beci lamba no óibo, 5 minit yáto 6 minitor mazé añí video bare céc goríbolla kucíc goijjum. Onora video onorar somottún 10 minit, 5 minit kimoti somottún añárar hañsé haçaibolla añí onorare aros gorír. Ar zetará niki modorasar endilla modorasa foródde fuain ókkol asó, onora yó ar héndilla modorasar zetará niki ustad ókkol asé, itarare yó request gorír, onorar modorasa ókkolor mazé kitab ibáre foráibolla kucíc goró, zate Arkanor nisana ókkol ar buzí no zagói fán. Hétolla bóliyore añí fottí ekzonore kúlasa bábe aros gorír, onora video re first to end foijjonto saiban, nizor video ballai nizottú honó ekkán faida hásil gorí no faridde óite gele, ar zetará niki zane tarar hañsé video re onora share gorí. Ehón to onora video re saiyon, video saiyóre tuáñttún fúañra hoó ekkán sualore pece, kitab ibáre añí keéngorí faiyum, kitab ibáre añí hon zagat zaile faiyum, héndilla sual ókkol onorar hañsé pece táikke. Bangladecor muhajir refugee camp ot táko de óite gele, yátoba geram ogairat mazé, modorasa ókkolor mazé Arkanor history ókkol Bangladecor alem ókkole zodi foráibolla soódde óite gele, nize foribólla soódde óite gele, onorare yó añárar torfóttun kitab ibáre diya zaibo. Ar zaga ókkol kitab ín hon hon zagat faiba hoódde jinis ín onorar muúntu añí zahér goríbolla sair. Bangladecor zobinor mazé, Sitangor mazé yó onora kitab ibáre yó faiban. Héndilla Kutufalong marketot mazé yó faiban, Thenghali bazarot mazé yó onora fai tákiban. Héndilla ar zodi ere honikiyóttu Bangladecor muhajir refugee camp or bútore lagedde óite gele yó añí onorar hañsé screen or mazé duwá nombor ore paste gorí raikkúm. Hé nombor duwá loi onora taalukot gorí kitab ókkol unore fai tákiban. Hás gorí añí aros gorír fura Rohingya Musolman ókkolor zetará niki Bangladecor sorzobinor mazé asó de alem ókkol asó, modorasa foródde héndilla alem ókkol asó, onorare aros gorír de kitab ínore añárar Arkanor history, Arkanor kaháni ókkol, Rohingya koumor muúntun aiyédde generation ókkol itará zane fán goríyore onora modorasat mazé eggúa subject ore yó rakíba bóli añára acá de ummid gorír. Kintu kitab ibáre zodi añára foridde óite gele kúlasa óibe, beca beci kessú jinísore zanit faijjum. Zendilla niki Arkanor mazé añí ere uggúa pisthare foijjí de, héçe bútore ebbela asottún aiyére, 160 ek pisthát mazé añí uggúa kaháni re loi táki. Ze kaháni uwá Maulana Husen Ahmed sáhebore. Maulana Husen Ahmed sáhebore asé Aikkafor mazé keén goijjíl de ar jiníc yíanore ere deháiye. 2001ot mazé. 2001-or 4 tarík February macót mazé ki ki goijjíl hoódde jiníc híno ei kaháni eggúar mazé asé. Héndilla añára saidde óite gele hon hon ottór mazé hon hon óucóre goijjíl de, Arkanor mazé héndilla kiyó tará ki goijjíl de, ín beggín ínoré dase eçé asé. Hasim Raza tará ki goijjíl de hoódde jiníc híno ibá bútore asé. Aññí ibáre bicí hoddin study goijjí. Study gorónor baade aziya onorár muúntu jiníc ibáre zahér gorí diya. One zodi uggúa mastor óiye de óite gele one kitab ibáre forit faribán. Héndilla uggúa alemor hañsé zaiyóre one kitab ibáre dine ek pictha ek pictha foró de óite gele one tammaim óiye de, hé tammaim ín onottú fora git fare. Kintu tammaim ottú noro ibá, ehónor ottór mazé tammaim, Rohingyalla tammaim óilde ibá. Kiyólla yián hoódde óite gele, tammaim ziín niki giyói, híinor mazé Rohingyar honó kaháni ókkolore no lege. Kintu tará kessú leikké héndilla, Pagan ke, Koloni ke, héndilla hoiyóre kessú kek ókkolor nam ókkolore diye, héndilla aró kessú jiníc ókkol, tará add goijjé dusra dusra mikká goríre, kintu Rohingyar real ziín niki kaháni asé, iínoré dase no lege. Hé hísafe ibá uggúa Rohingya koumor tammaim hoiyóre siná za. Eri bútore óre de onorá foró de óite gele kúlasa bábe buzá foribó, kintu buzó de óite gele onorá lottai tákiban. Héndilla ziín niki Pagan ke hoiyóre aññí hoiyí, Koloni ke hoiyóre añára hoiyí. Aññí zodi tuáñtte ehón sual gorí de óite gele, tuñí uggúa Rohingya koumor alem óiye de óite gele, Pagan ke hoóde ki, Koloni ke hoóde ki, héndilla hoiyóre tuáñre sual gorí de óite gele, tuáñttún juab dite muckil óit fare, kintu no óito fare. Héndilla aññí saiyí de óite gele, beca beci kessú báiyain ókkolottún aññí zani saiyí, Pagan ke hoóde ki, Koloni ke hoóde ki, jiníc híinoré tará añáre kúlasa bábe zahér goríbolla taráttún muckilat ói zaibo. Étalla buli óre tuáñre aros gorír, tuñí óre de Rohingya koumor tammaingore zeén niki Mogor tammaingore tuñí foijjíla, Arkan, Bormar decór tammaingore zeén foijjíla, Rohingya musolman ókkolor tammaingore yó tuáñttún foron sa, tuñí ibáre foriyóre nizor community-r fuaindóre, nizor héndilla modorasa foredde fuain ókkolore, moloi ókkole jiníc híin zanai don, ar zani rakón, nizor decór yadgiri hísafe beca beci zoruri. Héndilla boro boro alem asíl de héçe bútore Moulana Rashidullah sáheb uggúa, háte gona hoó uggúa alem asíl de héçe bútore, gonar bútore uggúa alem, ze aleme niki nizor koumollai, nizor zatillai, aññí ki gorí zai, aññí duniyar mazé tarare endilla ekkán jinícoré zahér gorí di táki. Híba yó aró soó de óite gele héndilla Kuran Córiforé, añárar hotát mazé aññí loi onoloi buzí fán gorí hoóidde óite gele Kuran Córiforé torjuma goríyoré Rohingya zubanot mazé translation goijjíl de yó. Ar híbaye, tuñí zodi ebábe hoó de óite gele Kuranor tofsiroré de asé torjuma goijjíl de, e hoó de óite gele becók buzí faro. Aññí loi onoloi zetará niki amam manúic ókkol asé, hítara buzí fán gorí hoóidde óite gele Kuranoré torjuma goijjíl de zibá niki asé, híbaye yó Moulana Rashidullah sáheb morhum. Ibáye de asé Kuranoré héndilla dhoilla bodhoilla kitab ókkol añára saidde óite gele añára lotta fai táki híba torjuma goijjíl de héndilla kitab ogaira ókkol. Hás gorí aññí onoráre ze zagagín dahá di hé zagagínittún onorá kitab fúnoré order dibolla buli óre, kitab fúnoré onorá loibolla kessú mocuwara ogaira goró, onorá nombor di de, e nombor ún loiyóre. Hás gorí aññí aziyar videoré eddúror mazé fúrai dir. Aññí fottí uggúa Rohingya báiyoré ar bóinoré aros gorír, videoré onor Facebookot mazé faro, onor zodi WhatsApp groupot faro, videoré héndilla Telegramot faro, group ókkolor mazé share goró, zaáte Arkanor history ókkol, Arkanor kaháni ókkol fura Rohingya musolmane zane fán. Tuáñttú zodi Rohingya musolmanor zora borabor than asé de óite gele tuñí aziyar videoré share goitté no búliban. Tóile añára aziyar videoré eddúrot fúrai dir, za hotá hoiyí, honó hotár elfasor zoriya onor dile duk fai de óite gele Allar waste kema gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.